Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 8 tarík Februari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duwán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arkan óilde militari kaunsilor torfóttun háwai hámlar zoriya de asé becá beci Mog báiya ókkol moijjé dé, ar kissú Mog báiya ókkol gáil óiye dé hín Bangladecór hékule de asé elaj goríbolla, dabai goríbolla surka báfe giyé hén hoiyaré kissú manúic ókkole hoódde hínor babote kissú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé, foila cúrur mazé de asé, Februarir 6 taríke de asé militari kaunsilor torfóttun zibá Busidongor mazé háwai hámla gorónor zoriya 15 lombor kemor mazé becá beci de asé Mog báiya ókkol ar Mog ókkol de asé gáil óiye moijjé hén hoiyaré midiyar mazé lekí de dahá giyé. Aró de asé ziyán Mongdu asé, Mongdur mazé de asé becor hom militari kaunsilor torfóttun háwai hámla ókkol solaiyé hén hoiyaré lekáleki ókkol goródde dahá zar. Hás gorí de asé militari kaunsilor torfóttun zin háwai hámla ókkol goijjé de asé hínor zoriya becá beci Mog báiya ókkol de asé hótom óiye, ar becá beci Mog báiya ókkol gáil óiye. Toi aró kissú kissú Mog báiya ókkol zin niki gáil óiye de asé, taráre surka báfe de asé Bangladecór bordaror fargarai baade Bangladecór hékule de asé dabai ókkol gorér, elaj ókkol gorér hén hoiyaré de asé kissú manúic ókkole de asé mesej ókkol lekí diye dahá zar. Hás gorí de asé din bodin Mog báiya ókkole Arkanor zobinor mazé Rohingya koumoré de asé ar mozlum koum ókkoloré din bodin zulum edde ottasar goródde foitte zone dikór. Mog báiya ókkolor kissú manúic ókkol Bangladecór hékule bocobac goré de asé, zin niki Samma foriso diyaré de asé, zin niki Khagrasori ar de asé Bandarban elakar mazé héndilla zaga hínor mazé fargarai baade Mog báiya ókkoloré de asé elaj ókkol, dabai ókkol gorér hén hoiyaré de asé kissú manúic ókkole mesej ógaira ókkol lekí diye dahá zar. Hás gorí de asé Bangladecór sorkaror onuród gorír zin Mog báiya ókkol de asé Bangladecór hékule faraiyé dabai goríbolla buliyaré, elaj goríbolla buliyaré, hítararé onorá kiyal rakíba buli, hítararé onorá nozor rakíba buli añára acá gorí. Zin Arkanor zobinor mazé zin niki Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla azadilla buliyaré mehénnot gorédde héndilla kissú mozlum lidar ókkoloré Bangladecór zobinor mazé Bangladecór sorkare de asé gireftar gorí baade bondó gorí raikké aic foijjonto añára Rohingya koumor lidar ókkoloré. Toi añára acá gorí añárar koumor lidar ókkol zin Rohingya mozlum koumor hókolla buliyaré, azadilla buliyaré fight gorédde, lorai gorédde asé, taráre ze faró dóile Allar waste onorá musolman hásiyote mouka diba buli acá gorí. Toi aró zin Mog báiya ókkol de asé Bormar hékule lorai gorí baade Bangladecór estaniyo manúic ókkoloré de asé, masum bái boinaindoré de asé Bormar hékultu guli solai baade, ehá tok ki aziya din ibát foijjonto eggúa boin ar musolman boin de asé Bangladecór estaniyo boin cóhid óiye 27 din foijjonto de asé boin híbe becá beci ocánti perecanir sáte accíl, toklifor sáte accíl. Aziyar thaimor mazé de asé Dhakar bor hospitalor mazé loi zadde héndilla thaimor mazé de asé boin híba cóhid ói giyói, híba de asé Mog báigir gulir zoriya de asé gáil óil de híyan onorá foitte zone deikkó. Yar age goto macor de asé 7 tarikká gáil óil. Hás gorí dhoilla bodhoilla zagar mazé militarir torfóttun de asé 500 fomla bom ókkol háwai hámla gorónor zoriya becá beci manúic ókkol Mog báiya ókkol moijjé. Hás gorí de asé zin niki Mog báiya ókkol musolmanor ducmon ókkol asé, tará mori zoggói, hótom ói zoggói. Ar zibá zalem sorkar musolman ókkoloré de asé forok gorí ar zulum goijjíl de asé, híba hótom ói zoggói, hínor mazé añára honíkka matá no gamaiyum buli acá gorí. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mongdur mazé Nairekuwar mazé de asé duiyán foijjonto de asé gór fuijjé hén hoiyaré de asé kissú manúice lekáleki gorédde dahá zar. Aró kissú manúic ókkole hoódde zin niki militarir torfóttun hámla goijjé de asé, hín loiyaré de asé gór fuijjé de, hín loiyaré de asé thaim beci dure, toi de asé militarir torfóttun maijjé de hínor zoriya fuijjé de no. Zin niki duiyán gór fuijjé de asé, hínor manúic de asé Bangladecór mazé de asé híjorot goijjé, gór hínor mazé de asé hínor femili ókkol, manúic ókkol nái. Ar de asé dhoilla bodhoilla zagattún de asé gór hínor mazé manúic ókkol aiyaré táikke, toi de asé ar hé farar manúic ókkolor torfóttun hoódde zin niki gór fuijjé de asé, hín de asé militari maijjé de fuijjé de no. Ar kissú kissú manúic ókkole yáto furai diyé hásorot gorí, yáto de asé honókkanottu dóriyaré furi giyói héndilla goríyaré de asé manúic ókkole hoódde dahá zar. Toi aró de asé Busidongor mazé de asé mozlum Rohingya koumoré Mog báiya ókkolor torfóttun dómki ókkol der hoódde héndilla fúna zar. Yián tin hoyek din age yó de asé Mongdur mazé Mog báiya ókkolor torfóttun dómki híyan diyé. Hondilla dómki híyan óile foitte ekkán farattún de asé 20 zon lóti 25 zon foijjonto Mog báigir mazé manúic ókkol gólibolla buliyaré de asé Mog báigir torfóttun elan ókkol gorí dir, fara fara zaiyaré de asé miting ókkol, boitók ókkol goijjíl de asé. Ehón de asé Busidongor mazé de asé héndilla goríbolla buliyaré becá beci Mog báiya ókkolor torfóttun kucíc mehénnot gorér hén hoiyaré Busidongottún kissú manúic ókkole zanadde dahá zar. Aró Busidongottún manúic ókkole hoódde, manúic ókkolottún solafira goittí, toi de asé manúic ókkolottú háiti loti de asé becá beci tokolif ói giyé, hoctó ói giyé hén hoódde dahá zar. Mog báiya ókkolor zoriya dhoilla bodhoilla zagar mazé ham horos goríbolla buliyaré zai no farer, Mog báiya ókkole zaito no der. Aró kissú kissú manúic ókkol zin tiañ foicá ola asé, zin duandari gorí há de héndilla manúic ókkol asé, taráre zútha elzam ókkol lagar. Ar dhoilla bodhoilla party ókkol loiyaré, militari loiyaré de asé taalukat asé hén hoiyaré musolman ókkoloré ar Mog ókkoloré ókkolore Mog bái ókkolor torfóttun zulum goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér hén hoddé dahá zar. Hás gorí de asé din bodin zibá Mog bagi asé hítarar torfóttun Arkanor zobinor bútore zulumoré baráibolla buliyaré Musolman ókkolore de asé zulum goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Aró ziín niki militarir torfóttun hoódde ziín Arkanor zobinor bútore bagi parti ókkol Bormar bútore asé híinoré hótom goríbolla buliyaré din bodin militarir torfóttun de asé hítarar loi lorai goríbolla buliyaré toiyari luwar mazé, toiyari luwar mazé asé hén hoddé dahá zar. Hás gorí de asé becá beci de asé Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto fitna fasad soler, lorai maramari soler, mazor dormiyanor mazé awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol ar Musolman ókkol de asé ocánti perecanir mazé asé. Hítaralla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba, mozlum koumolla buli. Toi aró de asé Rohingya koumor freedom fighter ókkolor torfóttun yián tí de asé lorai goijjé né no goré, héndilla kessú manúic ókkole de asé suala sali gorédde dahá zar. Hás gorí de asé yiántun zobordos goríyaré lorai goijjé, héndilla de asé zana no za, aijjó de asé clear bafe Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé honó ekkán statement no lama, hítarar torfóttun de asé hóbor no lame. Alhamdulillah, dhoilla dhoilla zagar mazé Mog bái ókkolor sekka ókkolor mazé cúndor cúndor maramari ókkol ódde asé din bodin. Aró ziín niki sáñti báiyain asé tarar torfóttun de asé Musolman koumoré, mozlum Rohingya koumoré de asé din bodin duar aras ókkol gorar mazé asé. Hás gorí de asé bekkúne Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA báiyaindolla ar dhoilla dhoilla Rohingya koumor oinno oinno parti ókkol Arkanor zobinor mazé ziín goliyaré sóiyi sóiyi gorí mozlum koumor hókolla buliyaré lorai fight gorédde asé taralla buliyaré yó Allar hañsé dua goríba. Toi aró de asé añára Rohingya koumor zedukkún group ókkol asé bekkúne Arakan Rohingya Salvation Armyr ARSA báiyaindor fúañti sáñt diyaré onora mehénnot goríyaré de asé bekkúne ettefak óiyaré Arkanor zobinoré hásil goríbolla, Arkanor zobinoré azad goríbolla buliyaré kucíc goró. Incállah Allah pake de asé onoráre bekkúnore ettefak óibolla buliyaré kobul gorouk. Añára bekkúne Allar hañsé dua goríyum, Allah pake fottí zonoré mozlum koumor hókolla, Arkanor zobinolla buliyaré lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buliyaré kobul gorouk. Bangladecor muhajir refugee kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun Rohingya koumoré de asé ettefak goríbolla buliyaré din bodin de asé lamba thaim foijjonto de asé kucíc gorí aiyér aiyér, ehóno de asé kucíc gorar mazé asé. Ar Rohingya koumor nojuwan ókkolore de asé din bodin jihador talim ókkol, boyan ókkol gorédde dahá zar. Jihador boyan ókkol fúniyaré de asé amir sáb ókkol, ar de asé háfez sáb ókkol, alem ókkol, mastor ókkol de asé din bodin toiyari gorédde dahá zar. Aró kessú kessú manúic ókkole de asé Mog bagir dalali gorédde dahá zar. Aró ekkán de asé mozlum koumor torfóttun perecani ocánti zahir gorédde Mog bái ókkolalla buliyaré kessú kessú Rohingya koum mili ar Bangladecor Teknaf elakar kessú estániyo manúic ókkol miliyaré de asé Mog bái ókkolalla malamal ókkol, cis bis ókkol loi zaibólla buliyaré kucíc gorér, thiañ foicá hamaibólla buliyaré, hítaralla buliyaré de asé beca beci perecani ocánti zahir gorér. Ziíne niki Arkanor zobinor mazé Musolman ókkolore de asé dórmor forok goríyaré de asé Islam dórmo falon gorédde híanolla buliyaré zulum gorér, híinoré de asé Mog bái ókkolore sóhojogita gorédde, hítarar modot gorédde híanolla buliyaré de asé Musolman ókkole ocánti perecani gorédde dahá zar. Añára yó onurod gorír ziín niki Bangladecor kessú manúic ókkole ar de asé Rohingya koum miliyaré dhoilla dhoilla manúic ókkolalla Mog bái ókkolalla saman wagera ókkol loi zodde asó, onora de asé híin no loi zaiba buli añára acá gorí. Hás gorí de asé Musolman ókkol bekkúnore de asé Allah pake ettefak ettehad nosib formouk. Allah pake añáráre yó fottí zonoré Arkanor zobinoré hásil gorí faribólla buliyaré kobul gorouk. Hókolla de asé fottí eggúa báiyainde ziíne lorai gorédde asé, taralla de asé Allar hañsé bekkúne dua goríyum. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.